Ia sa tiko a turaga Tualevu, dua turaga ni vanua. Tiko a qase italatala. Tiko a vakailesilesi vakamatanitu, turaga talai veivuke vakawawa mai veiqaravi voli na Vualiku, talai veivuke mai na yasayasa vaka-Ra, mai na nona vanua i Mataraurau, turaga Tui Sabeto. Mai veiqaravi vakalailai voli ina Vualiku ina ni vakacagicagi tiko a talai veivuke na Vualiku. Dua tale ga o Mo. Dou kilai Mo. E lako tu ga mai niua ena veitooni. Ena veiqaravi tiko ena veivakatorocaketaki na taudau ni veioro lelevu. A qarava tu mai vakabalavu ena taqomaki a iyau bula ena ivuravura. Sala ni rawa iyau i vuravura mai waitui, mai na dela ni qele, mai na maliwa lala. Dau qarava voli niua sa mai toka ena tabana ni veiqaravi na taudau ni veioro lelevu. E matanataki tiko kina vei a bulia voli mai na tolu a yabaki sa oti. Dua oqo ena taqomaki e iqoliqoli. Tou tiko tale ga e vica tale a vakailesilesi ni matanitu, me sa vakavinavinaka vakalevu ena neimami idavaki vakaturaga vakavanua niua. Na vica macawa sa oti au lai tiko ena dua veibulu mai Daku. Kedatou a qase na turaga bale ya Vunivalu, ratou ya turaga Saumatua. Tou lai vaka, lai tiko a lotu ni vakasuaqele vua e dua turaga veiqaravi sara tu mai vakabalavu, vakailiuliu ni vanua ni maroroi ni noda ilavo a lewe ni vanua me baleta noda veigauna ni malumalumu, a FNPF. Dua turaga mai itavi sara vakalevu na vakatorocaketaki ni nona oro. Olota Rotulemani. Ni oti a lotu lako i Suva, lai dua tale a veiqaravi valenivolavola. Sa lesu mai, sa ca toka ena sogo ni unu yaqona. Ere sara mai o Turaganioro. Turia me dua neitou boto vata ena dua ena idini. Tarogi ratou sara vakailesilesi mai valenivolavola. A sa soli mada ga e dua vei ratou qo. Tukuna mai o Turaganioro, io, a butu oci. Boto oci a boto. Oi. A idini, a idini tale ga. A idini cava? Tou vakacavuta vei a veimataqali idini, idini cava? Sega, cava yacana vei eda, idini cava? Io, ena ibalebale qori, ele ga boto, cava idini, oi vale. Kua ni abi toka ga yani me lako mai auta boto, sa auta vata tu ena idini. Ni taina ni na solia nomudou niua. Dou na maroroya me ure sara ni dua qai mai auta tu ga vakasasa vaya. Vakavinavinaka tale ga vua na turaga Tui Orolevu ni vakatara me mai qaravi yaqona me da unu. O yau sa na qai tukuni tiko vakamalua vei talatala qase, sa toki lesu tiko mai mai na ivavaoso ni Wesley mai Suva. Meu sa mai lewe tale ni wasewase na vatu. Na neitou bose. Ni veivosakitaki e nona na vakaitikori yani tu i talatala, vuvu ni talatala i na Wesley. Sa kaukauwa sara veivosakitaki ni yaqona mamaca se losi. Na kakatakata veivosaki, au se bera toka mada ga ni to'oni a mosoni. Sa qai erea turaga ni talatala, au erea meu sa to'ona mada i liu a mosoni me rawa ni au ca'e. Me rawa ni qai lai domea na lewa i ca'e. A mani to'oni, laveligataki, vakadonui. Sa rogoca ga vosa, au sa ila toka yani ni keimami sa sega ni taleitaki toka, keimami a idavaki ni ra turaga i talatala qase ra liu yani. O Rarokoliwa, o Tuilawalawa, o Qenabete, keimami a qaravi ira vata na yaqona. Oi, era ilavo mai o tu mai ni vanua oqo me uni vakayagataki e yaqona. Sa mani tukuna vei neitou italatala, talatala, au sa na to'i lesu tale toka i na vatu. Mo lai vavaoso mai ya, au lai so ni vakamisinari ga mai ya. Tou qai lewa ga ratou lesi dauvunau mai na vatu, sa tiko rawa qo a dauvunau o Nasa vata i Lepani. Rau dauvunau ni Tamacaca e Drainuai. Tu rara levu vakacegu mai na vatu. A rau ni rau na tu ni ga ni rau vunau tiko ira. Baleta sa dua oti toka a preaching plan. A vale ni Prime Minister, au sa to'i lesu tale tiko ina qo, sa tiko ina qo. A dua toka a preaching point. Dau ila tiko era turaga italatala, ivakatawa vanua ra ni ca'e na vunau ena Siga Tabu. Da maroroya noda ivakarau. Da vakavinavinaka tiko ina vei ira itaukei ni vanua da mai veiqaravi tiko ina qo. O ira turaga tubudra, turaga Tui Eralevu ni gauna qo. O Tui Eralevu vata ira era na qai veiliutaki ena vanua oqo ena veitabagauna mai muri. Da vakarokorokotaki ina tiko na nodra itavi a iliuliu ni vanua, taukei ni vanua, turaga ni vanua. Na ena taqomaki tiko a vanua da tiko voli kina. Ena iqoliqoli, ena veiulunivanua, ena veisoso ni wai, ena veiuciwai. Nodra itavi, itataqomaki ni mamaroroi. Rawa ina vei keda meda bula tiko kina ena gauna oqo. Vakavinavinaka tale ga vakalevu vei ratou a vakailesilesi ni ratou sureti au me mai soli a boto qo vata ena idini. Sa raica ni sa kaukauwa sa toka idini sa mai soli tu qo. Sega ni a ni veitau. Kaukauwa toka ena idini me rawa ni dua na ovisa tei ina vakavinaka iqoliqoli. Mo dua sa caca vata ena veisoqosoqo ni tataqomaki e vuravura. Soli ina hall qo. Tukuni ni so e sa mai qoli loto voli ga ena loma ni vanua, loma ni ena iqoliqoli. Sa mani erea ni ina waqa na mai soli ni ua vata ena idini, dini kaukauwa. Nuitaki na vakayagataki na idina. E rawa tale ga ni na vakayagataki na nodra vakaleleci a gonevuli e vakavinakati me ra na vakaleleci ena veivuke, ena veioro i baravi. Ena vakasagai tu ga na noda vakatorocaketaki. Qo e sega ni a wale ga ni vakasoso. Qo e dua vakayagataki ilavo me baleta a ituvatuva ni veigauna se bera tiko mai. Ni na kila ni sa yaco mai ni tiko vuravura, o Viti vuravura. A nona veisasaga eso me salavata kina ena takete e biuta tiko mai o ira ra tuvatuvani tiko mai ena maroroi a vuravura da bula tiko kina. Mai na matabose levu e vuravura. E dua nodra lewa sa vakabau, dua convention. E sa vakaturi na bose levu e vuravura. Era sa duavata ina a veimatanitu kece i vuravura. Qo a UNFCCC. Ena mai duri e dua nodra veidinadinati. Dua convention me baleta nodra maroroya a vuravura mai na climate change. O Viti sa dua tiko a vanua e saga tiko. Saga tiko o Viti me ni yaco mai e dua gauna sa na sega ni qai dua na noda vakacaca na maliwa lala tu qo. Sa levu a veiavovou sa lako tiko mai. Sa mai awa sara toka qo ena ada tiko mai o Monasavu. Na so mini hydro lalai. Ena vinakati tiko me vakalailaitaki sobu na noda vakararagi, vakararavi ena fossil fuel. Se na waiwai e eli mai loma ni qele. Baleta ni mai vakayagataki, levu a gas, rawa ni vakacaca na maliwa lala. E aburai tiko mai ina. Sa vakatuvani tiko mai eso me rawa ni da yacova ina, e nanuma tiko ira scientist ni na rawa ni toso tu ina vuravura, sustainable level. Ni ena aburai a kasi ca ina maliwa lala, me da yacova yani e vanua ya me rawa ni yaco tu ina vakabalavu o vuravura, sega ni vakaleqai. O da bula ena bula ni yacu, ena bula ni manumanu. Da tu veimaliwai qo ena dela i vuravura. Ena sagai me vakadeitaki e noda sasaga qo, soli tiko mai na mataqali iyaya ni cakacaka vata qo. Ena yadravi. Sa laurai tiko ni so e qoli tiko vakailoa. Se vakasivia beka. Sega ena noda loma ni wai ga ni qoliqoli ena dua na veivanua. Tiko tale ga ena taudaku ni noda iqoliqoli me yacova yani na noda 200 a maile. E yala yani tu ina economic zone ni dua matanitu. Vanua e rawa ni tatara yani ina na nona sasaga me baleta veivakatorocaketaki vakailavo ni nona matanitu ya. Dua vata ina vuravura me yaco ena 200 a maile. Exclusive Economic Zone, EEZ. I loma mai tu ina noda traditional fishing grounds. Eda itaukei ni vanua. Vanua ya vinakati me da maroroya, soli tiko mai na iyau ni cakacaka vaqo. Baleta ni sa laurai tiko ena veiwasabula i vuravura, sa so a dauqoli vakailoa, illegal. E so era mai qoli tiko, e sega ni ilai tiko se o cei ira. Era sega tale ga ni tukuna, e mami qoli tiko qo i a. Unreported. Ni mamala sa sega ni rawa ni na tukuni vei ira e yalani a levu ni tani ni tuna ni na rawata ena dua e qoliqoli qo ena loma ni yabaki. Sa ra tiko ena taudaku ni yalayala sa unregulated. Ia kece qo, sega ni a wale ga ni matanitu. Tiko tale ga ina noda itavi. Na vanua e yacova na noda iqoliqoli vakavanua. O yavusa me vaka ena iwasewase levu vei edatou i Navatu. E toka e ligamudou i Orolevu. Sa vinakati me da maroroi. Baleta era veitosoyaki tu ga, e. So gauna dou raica ni levu sara a na cei e. Sega ni macala dou sevu tiko i e vei na savusavu se sa sega. Dou ila toka e mudou. Ia vei qo, ra tuvana tu mai na noda qase e liu. Ni soli mai yaragi ni cakacaka vaqo me da vakayagataki na sara vakavinaka. Vakavinavinakataki na nomudou a cakacaka vata ina isoqosoqo ni marine conservation qo, a mai caca i dua ga, ia, ena gauna nei edatou Prime Minister Bainimarama. Da vakanuinui vinaka tale ga ena vei a vakalawa tale me sotava tiko na gauna qo. Da vakavinavinakataki ena nona mai veiqaravi e lai vakayaco tu ena vei a nodratou mai na vakaka. A nodrau veiwekani ga mai na mataivalu ya, vata i tamai na re. Mai tu dela ga vei kemudou a ena lako mai a waqa qo vata ena Idini, e tiki ni veiqaravi ni matanitu. Na ena vinakati me sema veiqaravi ni matanitu vata i eda tiko li na vanua. A e vinakata tiko matanitu na sega ni rawata e vaka ni sega ni vakaitavi ina tiko voli ena iqoliqoli se na matavura ni iqoliqoli. Ni na kila tale tiko ga ni dua au a sasagataka, vakadonuya bose yaco, lai vakadonuya sara matabose ni bose lawa. Me sa wili vakadua wasawasa sautu, ena wasawasa ni veisaututaki Pasifika me Ocean of Peace. Ni lai vakamacala ena matabose i vuravura, qo a sega ni ena ibalebale wale ga ni sa sega veivaluvaluti. A i vakaraitaki, au solia i vei ira veiliutaki na veiyasai vuravura qo. Ni dua gone yalewa se dua marama e baravi, dua oro toka i baravi, biuta luvena me moce na yakavi. Ena dei toka e yalona, na moce tale ga ena vakacegu e tina ni gone qo. Kila ni na siga tarava na sega ni dua ua luvu se ua loa, ena tara nodratou vale me na vakaleqai na luvena e biuta toka ina iloqi na siga. Peace of mind. Sega ni peace wale ga ni absence of conflict. Nona bula vakacegu tiko era marama ena veisusu. Eda turaga noda tara vale, tara oro, ni na sega ni rusa wale tu ga ena vakacaca ni drai. Sa vinakati gona ina meda veitauriligataki ina ena maroroi a vuravura eda tiko ina. Ono la ga siga a bulia ina Kalou a lomalagi e vuravura. Ia sa vica vata udolu a yabaki ena bula tu a vuravura. E vaka ena mai duatani ena noda vakavakayagataki na veivinaka sa solia tu vei eda Kalou, ena ra totolo sara tale ga ena vakarusai. Meda maroroya me veirauti a noda toso vata ena noda vakavakayagataki ni veika sa soli vei eda. Sustainable use of natural resources. Qo e vinakati vei eda a tiko voli na dela loma ni vanua. Sega ni keimami ga lai tu ena veivolavola ni cakacaka. Tu a itavi levu vei kemuni a turaga ena marama, cauravou, gone yalewa, ni a tiko voli na dela ni vanua. Sa nuitaki ni na raica holo qo, ni na raica holo mai na vakaka, raica waqa ena Idini. O ni na nanuma tiko a ereere ni matanitu. Meda cakacaka vata, toso vata, da mamaroroi vata. Me rawa ni vinaka ina a vuravura eda na biuta tu vei ira luveda ina vuada na veisiga ni mataka. Ia wale ga itukutuku lailai, lealea, rabailevu, ia ni sa ila oti tu. Au auta tiko mai ena mai soli a nomudou waqa vata ena Idini nikua. Sa vakanuinui tiko ni na vakalougatataki eda vata na Tamada sa cecere sara. Vinaka vakalevu.